TCB, Tourism Corporation Bonaire, ta entidat di turismo aki nan na Bonaire i naturalmente nan tambe ta uni nan mes pa loke ta trata e proyekto di Crossing for Prevention. Algun luna atras, e ekipo tras di e proyekto aki a aserká nan i di biaha nan tabata masha kontentu pa por bai aportá na e bon kousa aki. E CEO di TCB ta konta nos un poko mas di e partisipashon di nan den e proyekto di Crossing for Prevention. Bon, mi ta kere na prome lugar un saludo pa henter e team di señor Cruz caminda cu ta bay haci algo no solamente noble pero cu ta riscante pero tambe cu e ta durf. Nos na momento cu nan a yama nos algun luna pasa pa indica e proyecto y loke cu nan ke bay logra nos a bisa di bia cu esaki ta algo unico no solamente pa pone Bonaire riba mapa cu un isla cu bo ta landa for di isla bay otro un isla pero tambe pa Sigur e e motibu tras di dje i tambe e pa misa pa rekoda fondo pa Kankerfonds, esaki sigur no solamente personalmente pero tambe komo isla nos ta apresiá i nos ta mira ku sigur e kontribushon tin su reason of existence. Anto pa nos en general nos ta kontento ku nos por a aportá un granito chikitu den e no solamente e parti logístiko ora nan ta riba e isla aki ku preparashonnan ku diferente aspekto, pero tambe na final di dia ta rekonosé talentonan lokal di nos islanan i tambe kontribuí tambe na nos mes hendenan pa kontribuí riba e pa misa krea un perspektiva diferente, hasi kosnan diferente, den e kaso aki Crossing for Prevention tambe mi ta kere ta algu inovativo ku nos isla ta bai maka historia kuné un bia mas. Bo sa, ayera el a hasi un wega ku mi berat, anto el a bisa mi nos por den laman anto bai Kòrsou. Mi di mi ta bai ku avion, mi ta bai busnan na yegada, pero mi ta kere sigur loke ta hasiendo ta algu fantástiko. Nos konosé na Boneiru e famoso Swim to Klein Bonaire, pero nos no konosé ainda e Swim to Curaçao. Dus esei kisas den futuro nos por krea asta un atrakshon turístiko kuné kaminda ku nos bai challenge esnan Ku ta durf na mundu pa dal e gira grandi aki, e stap grandi aki, anto mi ta kere den e kaso aki un bon kousa tambe. E hazaña aki tambe a trese tòg basta hende tambe di Aruba ku a bini, no? Sigur, sigur. Nos ta mira esaki sigur den nos sifranan di bia. Nos ta mira e kantidat di rubianonan, no solamente ku ta vòlg, pero ku realmente tambe hasi un booking pa bin bishitá Boneiru pa pasa dia e dianan aki tambe pa warda e sali for di Boneiru pa bai Kòrsou bèk. Anto nos ta kontentu riba e apoyo. Por lo general nos a bisa nos ta hopi kontentu riba tur e e arubianonan ku kada bia pa tur evento ta sostené Boneiru. For di por ehèmpel nos Bikers Week ku nos Harley Davidsonnan bo ta mira ku gruponan grandinan ta bini dia di Rincon ku nos ta hopi kontentu tambe ku e aporte grandi. Regata ultimamente tambe Hopi rubianan bini ku boto, ku avion i pa nos en general nos ta trahando duru tambe pa mehorá tambe e airlift entre Aruba i Boneiru pa vuelonan direkto, mas vuelo tambe ku nos ta mira ku tin demanda p'e. Pues por lo general nos ta hopi kontentu riba e e apoyo ku nos ta haña ku kada bia di nobo ku no momento ku Boneiru krea algu, sea ta un evento kultural òf tambe un Partisipashon ku tin algu ku e arabianan ta ei pa show up, anto bosnan ta have fun manera semper, anto nos ta kontentu di esei tambe.